Hé zelzal inot zomin hafi fári zon, uore asé de ín tottorai fori zongói, yián ekkán dhoóñr Allar kudrot. Allah subhanahu wa taala e zomin yiánore hondilla cúndoijja, keén tokiyot, eçé uore asé de ítara keén cúndor gorí zindigi gorér, itminanor sáñte añçer, ham gorér, gúm zar, íbar háyatore, íbar zindigi solasol e zominor uore gorér. Allahu jalla jalaluhu imtinan ehsáni gorí boyan gorér neemot yián, ألم نجعل الأرض مهادا. Zominore eén cúndor gorí tuáñralla zindigi goríbolla bisái raikki de no né? Subhanallah. Eén zomin yián endilla sukuniyot goijjé de, eén ekkán wokto aiyé de, Allar amor loi zomin yián tottora hók sekenor mazé eçé uore táke de ítara kessú banaiyé de ín báñgi zagói, noóile mikká goli zagói, ziyáñta asé de ín kessú mori zagói, kessú siri zargói. Subhanallah. E sis ínor mazé ayat. Bandalla bóliyore húciyar, seton, báfa sinta goríbolla, ibrot hásil goríbolla. Eto boro ekkán hádisa. Yar age eén cúndor gorí, endilla sukuniyotor sáñte, dhoilla bodhoilla háyat, muktalif kisimma torika loi solasol, e zomin yián aijja endilla ói zongói. Subhanallah. Yiáne ki yad gorái der? وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. Ayat ín di feçá de bondaye dhoraibólla. Dhorai Allar ikká ruju óibolla. Allar yad, Allare sinibolla, goflotottú seton óibolla, háramottú uddár óibolla, Allar naformani eri dibolla, Allah naraz ó de endilla sisottú uçí zaibolla bóliyore. Allahu tabarak wa taalar ikká ruju óibolla, Allar taat bec goríbolla, seton óibolla, húciyar óibolla. ونخوفهم. Allahu subhanahu wa taala hoór, añí ítarare dhor lagabair. Endilla Rosulullah alaihissalatu wassalam sahaba ókkolore kusuf adde kusuf inor babote hoór, إنهما, e diniyan sis, يخوف الله بهما عباده, Allar mazé